Tangsalo Khoroknwi Koktwma Thumnairokno Chopropmani Patimungo Arrest Khlaijakha Khorokbrwi Srangsalo Bohrokno Tisakha Agartala Thanani police. Patimungo bahai Tangsalo Rajakrakulini advisory ceremony amsayo lama ka shuibuto Khlaijakmani logi yakni mobile shege shubai shukrop Khlaijakmani Koktwma thumnai Thumnairokno kaini mobile phone abo shimia yakni 18,000 rangte totrani rangsakni chain shekproi tlangkha samushitra Thumnairok abon logi yakni helmet shege jemi debrumano kaduli buto Khlaika samushitra Thumnairok abo haikeno shubai shukrop Khlaijakha Bohrokni bike malkhong Patimungo yaglo kharai thangai sakno mothangani chaitokmani Chini deborma phiaba baranogo thangai sudu buto Khlaika bono samushitra Thumnairok Patimungo yaglo west thanao phun khlai horoi chubasu sanka Koktwma thumnai somir deborma abon yaglo Patimungo thayo thangai soika police abo haikeno Khoroksa Bohrokno Arrest Khlaijakha police Paithago correctional pungo samushitra Thumnairokni yago Chopropjaknai somite Jimi debormano logio tlangai west Agartala thanao thangka Agartala press club ni president Pranab Sarkar te Khomlung press club ni secretary Ranjit deborma west Agartala Thanani usi rana chatadi bai koksalaiman yagulo Khorokbrwi samushitra Thumnairokni mungoi affair Khlaika somite Jimi deborma abon yagulo Patimungo chaitogo naitu mungo ongkhore Srangsalo te Khorokbrwi Arrest Khlaijaknai police Bohrokni mung wngkha Jagadish deborma Joydeep deborma Pintu deborma tei Rakesh deborma abon bisingo Jagadish debormano shukangono Arrest Khlaika police Srangsalo a Khorokbrwino koto Tisakha police abo haikeno asalo hearing paimani yaklo koksanan thangai Koktwma thumnai somir deborma saka Agartala press club ni achokang Pranab Sarkarni chaitok mumbai Patimungo krengjak Thumnairokno daktino Arrest Khlaimankha hnai phiaba financial abo haike Koktwma Thumnairok tai Chopropjakya tike Bohrokni phasing karak saktharmung naharjangani unthung hnaibo saka Chini je jeng Khoroknwi journalist Khorokbrwi je Patimungo tabukno court ni kaisa hearing pai phaibani jeng kogungkha jeng je Jagadish deborma ni tijul mane ko ojabai Bohrok Khorokbrwi je jeng lama kasu bukha a bulaimani Patimungo pochim thanao jeng case kha case mani pore Bohrok Thanani sahajye tai je tabuk Chini press club ni president Pranab Sarkar songrokni chubaino motamoti police Thanani Bohrok bo romkha o Khorokbrwi romjakha oro tai Jagadish to romjak already tai Joydeep deborma Pintu deborma tai Rakesh deborma no romoi tini court tubukha case to accept no abo sapayo court tini hearing jeng pai phaikata tabuk naijene kha jeng to hearing go thangi phaika jeng justice mana nango je justice Chini je journalist Khorokbrwi yagulo je Chini je odhikar tai bobishoto buino buimaya tei tai buino amahai thungmaya tei eba obahai kebo yatrita barok thung o justice jeng nayo abo bwskangni salono tai bebak kok jeng update no sanai tini asno hambai Bureau report Chini Khorang